Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin fakhril anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, alanjuttaghi ajian kitab Fathul Mu'in, ghulâ bân sampèyan dâpa' ka dhâbuna musannif, "Walau qala li akhara iqbid daini min fulanin wa huwa laka zakatun, lam yakfi, hatta yanwiya huwa ba'da qabdhihi, thumma ya'dhanu lahu fi akhdhiha." Walau qala li akhar, walau qala bân lamun ngoca' pasèra orèng sè anu nèka, sè terro aberri'â zakat, atau walau qala bân lamun ngoca' pasèra orèng sanèka, li akhara dâ' ka orèng laèn, li akhara dâ' ka orèng laèn, napa oca'an? "Iqbid daini min fulan." Iqbid, narèma'a sampèyan, iqbid, narèma'a sampèyan, iqbid, narèma'a pasèra sampèyan, daini, dâ' ka otangnga sèngko', daini, dâ' ka otangnga sèngko', min fulanin, dâri si fulan, min fulanin, dâri si fulan. Wa huwa bân dhinèng ya daini nèka, daini sè ètarèma bi' sampèyan dhâggi' dâri orèng laèn nèka. Wa huwa bân dhinèng daini laka panèka èkaandi' sampèyan. Laka panèka andi' sampèyan zakatan halè dhâddhi zakat. Wa huwa laka, wa huwa laka zakatun. Sè saè lakar dhâddhi khobar bhâi. Wa huwa bân dhinèng ya daini laka èkaandi' sampèyan zakatun panèka zakat. Ai wa huwa zakatun laka. Wa huwa bân dhinèng ya daini laka panèka andi' sampèyan padâ zakatun panèka zakat, andi' khobar dua. Wa huwa laka zakatun. Lam yakfi. Lam yakfi. Lam yakfi, maka ta' cokop. Lam yakfi, maka ta' cokop. Hatta yanwiya, sampè' kodhu aniyat pasèra orèng ghânèka. Huwa ya orèng, orèng sè majâr zakat nèka, ba'da qabdhihi, salastarèna narèmana ya akhar. Ba'da qabdhihi, salastarèna ya narèmana akhar. Atau ba'da qabdhihi, salastarèna narèmana dain. Tsumma ya'dzan, maka karè-karè aparèng izin pasèra orèng ghânèka. Lahu dâ' ka ya akhar, lahu dâ' ka ya akhar fi akhdhiha, fi akhdhiha è dâlem ngala' zakat. Fi akhdhiha è dâlem ngala' zakat. Dhâddhi, beliau nèka bhâkal abahas tentang sèttong masalah sè sangat penting. Èngghi ka'dinto masalah sè èkennal bi' ulama kalabân ittihad al-qabid wal muqbid. Misalkan ghi, bâdâ orèng, bâdâ orèng, anggaplah ghulâ ghâllu. Ghulâ nèka termasuk orèng sè kaya, andi' pèssè bânnya'. Pas ghulâ nèka andi' kewajiban zakat. Andi' kewajiban zakat. La zakatta anggaplah 1 juta. Dhâddhi zakat sè harus èpakalowar bi' ghulâ dâri arta ghulâ, anèka 1 juta. Tamam? Kemudian, lambâ' bâdâ orèng andi' otang ka ghulâ. Anggaplah Zaid. Dhâddhi Zaid nèka lambâ' andi' otang ka ghulâ bânnya'an 1 juta. Akhèrna apa? Karna Zaid nèka andi' otang ka ghulâ, bân ghulâ nèka andi' kewajiban kaangghuy majâr zakat 1 juta. Akhèrna ghulâ ngoca' ka rèng fakir. Anggaplah Ahmad rèng fakir. Ngoca' ghulâ ka Ahmad, "Mat, jhâlân tang otang kala' dâri Zaid, ya, 1 juta. Ajiyâ dhâddhi zakat ka bâ'ân." Dhâddhi zakat ka bâ'ân. Lah nèka dhâbuna musannif, masalah enga' nèka ta' sah. Ta' sah. Dhu, anapa ma' ta' sah? Karna è ka'dinto nèka, ketika Ahmad dhâggi', ketika Ahmad nèka narèma ngala' otangnga ghulâ dâri Zaid, kan otomatis Anèka kan ketika bi' Ahmad èkala' dâri Zaid, seakan-akan, ya, seakan-akan ketika pon pèssè nèka ètarèma dâri Zaid, seakan-akan Ahmad nèka menjadikan dirinya sebagai muqbid, orèng sè manarèma. Oh, kan, ketika pèssè nèka èkala' dâri Zaid, kan dhâddhi wadi'ah, anggeplah dhâddhi wadi'ah bâdâ nèng Zaid, bâdâ nèng Ahmad. Nah, ketika dhâddhi wadi'ah, seakan-akan pas Ahmad nèka manarèma pèssè nèka ka abâ'na dhibi'. Manarèma pèssè sè sajuta nèka ka abâ'na dhibi'. Nah, ketika Ahmad dhâggi' manarèma pèssè ghânèka ka abâ'na dhibi', otomatis è ka'anto nèka ittihada al-qabid wal muqbid. Muqbid dâri Ahmad, qabid dâri nèka Ahmad jhughân. Andai kata mon sompamana muqbid dâ' orèng laèn, qabid dâ' nèka Ahmad, dosa. Lah, è ka'anto nèka napa sè terjadi? Napa sè terjadi? Ketika pèssè nèka ètarèma ghi dâri Zaid bi' Ahmad, lo kan dhâddhi wadi'ah. Seakan-akan bâdân pèssèna, napa ghi, pèssèna ghulâ bâdâ nèng Ahmad. Kemudian Ahmad manarèma pèssèna ghânèka, kan can ghi buru zakat, oh, la ka zakat. Oh, dhâddhi Ahmad nèka dhâddhi wakil dâri ghulâ kaangghuy iqbad, kaangghuy manarèma pèssè sè sajuta ghânèka ka abâ'na dhibi'. Lah, ketika enga' itu, nèka ta' sah, pasan. Karena muqbidnya sè manarèma nèka Ahmad, qabidnya nèka Ahmad jhughân. Sè manarèma Ahmad, sè narèma Ahmad jhughân. Oh, ta' sah. Padâ bân sanèka malè sampèyan paham. Misalkan nèng toko nèka bâdâ karyawan kan. Nah, kepala Ahmad nèka dhâddhi karyawan nèng toko, ghi. Dhâddhi karyawan nèng toko. Sè nanèngè orèng lè-mellè, ghi. Bân toko nèka bânnè andi'na Ahmad, ghi, andi'na ghulâ. Dhâddhi Ahmad nèka dhâddhi wakil dâri ghulâ kaangghuy ajhuwâl. Nah, misalkan, kan ketika wakilan kaangghuy èjhuwâl, kan èjhuwâl ka sèra bhâi, sè mellè sèra bhâi kan sanèka. Nah, di antara sè mellè bân sè ajhuwâl, kan Ahmad. Nah, akhirnya napa? Nah, ketika Ahmad nèka parappa'na tadâ' konsumen, tadâ' orèng sè lè-mellèya. Bân Ahmad terro mellèya sanèka, terro mellèya jhâjhân sè bâdâ nèng toko. Akhirnya napa? Ahmad ngala' dhibi' jhâjhânna. Kemudian bi' Ahmad èjhuwâl dhibi', èjhuwâl ka abâ'na dhibi'. Anapa ma' bi' Ahmad èjhuwâl ka abâ'na dhibi'? Ya polana Ahmad dhâddhi wakil ghi' buru kaangghuy ajhuwâl. Kan sanèka, kaangghuy ajhuwâl. Nah, ketika èjhuwâl bi' Ahmad, èjhuwâl ka sèra? Èjhuwâl ka abâ'na dhibi'. Dhâddhi ngala' bhârâng, pas Ahmad nèka majâr, pèssèna èsabâ' nèng ra' pèssè kassa, èsabâ' nèng mellèya. Napa sè terjadi kan nèka? Qabidnya sè narèma nèka Ahmad, muqbidnya atau mujibnya sè manarèma ya Ahmad. Lha, ka'anto ta' sah. Anapa? Ittahadal qabid wal muqbid. Qabid wal muqbid nèka sèttong orèng sènèka, nèka ta' sah. Andai kata misalkan bâdâ kasir laèn, Ahmad nèka entar ka kasir sè nomer 2 misalkan, "Ko' mellè rèya, yâ?" "Iyâ, pèssèna." Sah, anapa? Qabidnya nèka Ahmad, muqbidnya orèng laèn, pasan. Nah, dhâddhi iskalnya bâdâ è ka'anto, akar masalana bâdâ è ghânèka. Nah, napa sè terjadi nèng conto ghi' buru? "Walau qala li akhar iqbid daini min fulan." Tèma, yâ, tang pèssè otang jârèya. Bâdâ orèng andi' otang, fulan, Zaid, andi' otang ka sèngko'. Dhâddhi tarèma, itu dhâddhi zakat ka bâ'na. Maka ketika, napa ghi? Ketika bi' Ahmad ètarèma dâri Zaid. Zaid ketika maghi pèssè sajuta kan majâr otang, bânnè majâr zakat. Kan sanèka. Nah, dhâddhi pèssè nèka pon ètarèma bi' Ahmad. Dah, mangkèn pas èpadhâddhiyâ zakat. Pèssè sè 1 juta sè ètarèma dâri Zaid nèka pas èpadhâddhi zakat. Dâremma carana Zaid nèka manarèma pèssè 1 juta nèka èpatarèma ka bân dhibi'. Nah, mukbidnya Zaid, qabidnya Zaid kèya. Lha, nèka ta' sah. Oke. Lau qala li akhar iqbid daini min fulanin wa huwa laka zakatun lam yakfi. Lam yakfi. Ya, èkantènè bâdâ catatan kaki, limtina ittihadil qabid wal mukbid. Karena tercegah mon qabid bân mukbid nèka sèttong orèng. Hatta yanwiyahu wa ba'da qabdihi thumma ya'zanu lahu fi akhdhiha. Nah, dâremma terrosa'a, iyâ nyoro ka Zaid. "Zaid, wa tang otang nèng Ahmad kala'aghi, yâ." Zaid kala' kadâ' bân Zaid. Dhâddhi la pèssè bâdâ è Zaid, sanapa sè terjadi? Nah, dhâddhi èwakèllaghi kadâ' kaangghuy narèma, kaangghuy minta otang, minta otang dâri Zaid. Nah, dhâddhi ya Ahmad nèka pon ngala' pèssè dâri Zaid. Pèssè dhâddhi wadi'ah mangkèn nèka. Dhâddhi titipan bâdâ nèng Zaid, wakil. Kemudian setelah pèssè nèka bâdâ nèng tanangnga Zaid, napa? Ghulâ nèka aparèng izin, aparèng izin ka Zaid nèka kaangghuy ngala', kaangghuy ngala' pèssè sè bâdâ nèng tanangnga Zaid nèka sebagai zakat. Lah, è kanto nèka, napa sè terjadi? Ghulâ sebagai mukbidnya, pasan. Ghulâ sebagai mukbid. Ahmad qabidnya. Ahmad qabidnya. Nah, maka ketika itu, ketika pèssè nèka bâdâ nèng Ahmad, ghulâ nyoro ka Ahmad, "Yâ, kala' bâ'en jiyâ sebagai zakat." Nah, berarti èkaniyat, pasan. Dhâddhi, salastarèna pèssè nèka ètarèma dâri Ahmad, pas ghulâ nèka aniyat, ghulâ nèka aniyat majâr zakat kalabân aparèng izin ka sèra ghi' bhuru, ka Zaid, kaangghuy narèma pèssè nèka sebagai pembayaran zakat. Aparèng izin kaangghuy Ahmad untuk narèma zakat nèka. Nah, è kanto nèka, bah, mukbidda ghulâ bânnè Ahmad. Sanèka. Hatta yanwiyahu wa ba'da qabdi. Sampè' èngghi ghulâ nèka nèng conto ghi' bhuru aniyat salastarèna pèssè dâri Ahmad nèka tarèma. Èngghi dâri Ahmad nèka tarèma. Tsumma ya'dzan lahu fi akhdhiha. Aparèng izin ghulâ ka Ahmad kaangghuy ngala' pèssè nèka sebagai zakat. Atau mon sompamana ghi' terro ngastètè polè, èngghi Ahmad nèka dhâggi' ngala' pèssè dâri Zaid, kemudian pèssèna èbâghi ka ghulâ. Oh iyâ, pèssè 1 juta rèya sebagai pembayaran zakat. Ya, saèna. Wa afta ba'duhum, wa afta bân afatwa ba'duhum pasèra sebagian ulama. Wa afta ba'duhum bân afatwa ba'duhum pasèra sebagian ulama, anna tawkilal mutlak, dâ' saongghuna ponapa pentaukilan, awakèllaghi mutlak, secara mutlak. Taukil mutlak nèka maksodda ta' aniyat zakat, ta' aniyat zakat. Fi ikhrajiha, è dâlem makalowar zakat, yastalzimu panèka anuntut. Yastalzimu panèka anuntut ponapa taukilul mutlak, at-taukila dâ' ka awakèllaghi fi niyatiha, è dâlem niyat zakat. Fi niyatiha, è dâlem niyat zakat. Bâdâ sèttong masalah, ca'èpon. Bâdâ orèng awakèlan kaangghuy majâr zakat. Tapè ta' aniyat zakat. Dan ghulâ misalkan, ghulâ ghi' terro majâr zakat. Awakèlan ka Ahmad, "Mat, ya, engko' andi' pèssè 1 juta, bâgi ka rèng fakir, ya." Nah, ghulâ ketika awakèlan ka Ahmad kaangghuy majâr zakat nèka, tapè ghulâ ta' aniyat, ta' aniyat majâr zakat sanèka. Ta' aniyat majâr zakat. Maka bâdâ sebagian fatwa, dhâggi' Ahmad nèka, ghulâ, dhâggi' ghulâ nèka ta' osa niyat. Kenapa? Karena napa ghi? Karena Ahmad nèka niyatta pon cokop. Artèna mon sompamana dhâggi' ghulâ walaupun aberri' pèssè ka Ahmad, ghulâ ta' aniyat zakat, "Ya Ahmad, bâgi ka rèng fakir 1 juta rèya." Ghulâ ta' niyat zakat ketika itu. Kemudian Ahmad ketika aberri' pèssè nèka ka rèng fakir, 1 juta nèka èparèngaghi ka rèng fakir, tu'um ka rèng fakir. Napa? Ahmad nèka aniyat zakat, aniyat zakat dâri ghulâ. Nèka zakatta Hamid misalkan. Maka dâ' kamma sebagian fatwa ulama nèka adhâbuwâghi sah. Anapa? Karena at-taukilul mutlak, pentaukilan yang mutlak, sè ta' èèrèngè kalabân niyat, anèka yastalzimut taukil fi niyatiha. Arèya bisa anuntut taukil awakèlan è dâlem niyatta kèya, sanèka. Dhâddhi, cokop dhâggi' wakil sè aniyat, walaupun muwakkila ta' aniyat sanèka. Tapè pandangan nèka, dhâbuna musannif, wa fihi nadhar. Wa fihi bân è dâlem ifta nèka, è dâlem fatwa nèka nadharun dhinèng butuh dicek polè, ngghi. Butuh kaangghuy ècek polè sanèka, nadhar. Bal bâli'. Bal bâli' al-muttajah dhinèng sè lebbi ngenna', sè lebbi mengarah, annahu panèka saongghuna pa-napa al-madzkur, la budda panèka ta' kennèng bhunten, min niyatil malik, dâri niyatta malik, dâri niyatta orèng sè andi' arta ghânèka. Artèna ghulâ nèka harus aniyat kadâ'. Yâ, ta' cokop niyatul wakil. Ta' cokop niyatul wakil. Nèka abâli kadâ' nyatana, abâli kadâ'. Yâ, adâ' nèka èsarta'aghi bahwasanya muwakkil, mon orèng nèka awakèlan majâr zakat ka orèng laèn, maka muwakkil nèka harus ada niat sebelumnya. Sebelum pèssè nèka bi' wakil, bi' orèng sè awakèlè nèka, sebelum èbâgi ka rèng fakir, maka sebelumnya itu harus ada niat dari muwakkil. Baik niatnya nèka ketika mapèsa pèssèna, ketika mapèsa pèssèna, atau ketika aparèng pèssè ghânèka ka wakil, nèka harus ada niat. Dhâddhi mon sumpamana tadâ' niat, mon sumpamana tadâ' niat dâri muwakkil, ta' cokop niyatul wakil nèka. Lah, nèng ifta nèka, nèng fatwa sè ghi' bhuru seakan-akan niyatul wakil nèka cokop. Napa? Karena at-taukil mutlak yastalzimu at-taukil fi niyatiha, ca'èpon. Nah, tapè dhâbuna musannif wa fihi nadhar, tapè fatwa ghi' bhuru kassa harus diteliti terlebih dahulu. Anapa polana? Balil muttajah annahu la budda min niyatil malik. Muwakkil harus aniyat kèya sesuai kalabân pernyataan sè bâdâ è adâ'. Annahu la budda min niyatil malik au, atawa tafwiduha, au tafwidiha, atau masra'aghi niyat lil wakil, dâ' ka wakil. Imma muwakkil nèka sè aniyat ketika mamèsa uwangnga, atawa dhâggi' muwakkil ketika aparèng pèssè nèka ka wakil, nèka harus bâdâ niyat kaangghuy majâr zakat. Atau muwakkil ketika awakèlan, yâ, bâgi ka rèng fakir. Bân ko' awakèlan ka bâ'ân kaangghuy aniyat, yâ, sebagai pembayaran dari tang zakat. Yâ, ollè kèya sanèka. Dhâddhi bisa aniyat dhibi' atau wakèlan niyat ka wakil. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.